zaka 16 zapitazi kundirande kuno komanso dziko lonse la Malawi kudatchuka mbiri ya munthu amene ankamuti Nachipamti. Nachipamti anali munthu amene amaenda usiku amavala chipamti chifukwa dzina loti Nachipamti linabwera. Dziko lidagwedezeka chifukwa even apolisi ankakanika kumugwira munthu ameneyo. Anthu mundirande ndithu otchuka ndi ndewu komanso otchuka ndi zinthu zochitachita adayesesa ndithu kumachita moyenderera ndi mdima kuti mwina ambwandira Nachipamti koma sizidatheke kufikira chakumapeto kwake kumene zidatheka ndithu kumugwira. Zaka zimenezi miyoyo ya anthu ikakhala pa chiopsezo. Malo amene tayimano ndi amodzi mwa malo amene munthu ameneyo adafika ndipo adachita chipongwe. Tili muno ndi Ndirande Secondary School kwa amene mmatsata mbiri Nachipamti akudziwa bwino kuna kuti Ndirande Secondary School Nachipamti atazungulira adafika ndikupanga chipongwe atsikana ena mzaka zimenezo. Tingofuna kuti iweyo ndine panopa tingokhala ndi macheza kuti kodi iwe ngati mmodzi mwa anthu amene wakulira mundirande mwagoliyo mmenenso Nachipamtiyo ankachokera. Kodi Nachipamti muliru life amene dzina lake leneni ndi Jack Bandawe, moyo wako wa tsiku ndi tsiku unkayenda motani? Jack Bandawe pali zambiri zoti ndingakonde kuti ndifotokoze ndipo tifotokoza mkati mwa video. So choyambira chomwe ndinganene anthu akutali makamaka kutali ndi Ndirande. Tikapita kudowa kumeneko, tikapita kusalima, tikapita kumangochi. Mutu mwawo chomwe chimayenda kamamva kapena kuti akamva nkhani ya Nachipamti ndi munthu wina wake kuti chivampaya, munthu kuti odabwitsa maonekedwe ake. Komano kwa anthu amene tidaonapo amene tikuzisata bwino, Nachipamti adali munthu wabwinobwino ndipo ndi munthu wabwinobwino okuti amazuka akamenya bawo ndi anzake, ukampeza akuonera mpira, ndi munthu okuti amapanga amene tonse timachitira tsiku ndi tsiku achapa zovala zake. Koma chomwe chimasiyana nano ndicho kuti kukada ndi pamene amavala chipamti chake ndikusakana kuti alowere kuti apite kwa goliyo mbali kumene anaotcha okubakucha kapena asazungulire mu campus momwe tili munomo amayenda malo ambirimbiri. So imeneyi nditha kungofotokozako ngati basic life ya Nachipamti kuti adali munthu okuti si amene anthu amaganiza kuti china chake chopsa ovala ngati nyawu. Ayi, masana amayenda bwinobwino achiza ndi aliyense amangosankhana kuti ndikampange chipongwe kuti. Komanso china chomwe ndingafotokoze chomwe amalawi ochuka samadziwa ndicho kuti Nachipamti kumene amakapanga ataki amakhala kuti masana amene akuyendawu waonikirako kuti ntalowa apa abambo kuku amapita night, amayi ndi atsikana amasala kokha. I think ndikupita kumene koko moyo wake umayenda mmotero. Munde amakhala ndi matageti kwina kumene amadusako amakhaza kuti mwina kumene wachokako amamuthamangisa nde wazira pena pake wapeza so umura I think mumakhala munthu mmodzi yekha msikana ndikuti amugona amukhapa amutenge magazi moyo wake unali ngati umenewo. Komano si munthu wokuti anali ngati nyawu mu live life kapena kuti moyo wa tsiku ndi tsiku. Anali nyamata ndithu ali kukacha anyamula chigubu chake kwatunga madzi asesa pabwalo apita pa garage ambashabini kumwa kachaso ndi zina sotero zambirimbiri. Okay, teta ntibwereni kuna kuti no munthu uyu kukada tiziti amasanduka kapena amangovala zongoneka ngati zongovala komano amakhabe ali mu form ya munthu. Fa pamene papa pamavuta kumvesesa fa pamaveka kuti apolisi adayesesa kusakasaka. Of course unali kuvuta kumgwira komabe apolisi adayesera kusakasaka komanso anthu okhala mundirande ndithu adachita ndithu uvakabo umeneyo kuti mwina ayesese kuti munthu ameneyo ambwandire. Ameneyo tiziti kukada amasanduka kukhala chinthu china in another form kapena analibe munthu amangovala mwina chipamticho ndi zina kungozipenta mwina tangopanga analyze pamene papa kuti kodi zinthu zake zimakhala bwanji. Limenenso ndi funso lokoma kwambiri kuti ndiliyankhe ndipo andiliyankhe motere. Nachipamti ndi munthu wokuti masana ndanena kale mamawa amakhala kuti ali bwinobwino mnyamata nzathu, koma mazulo uja adali ndi kachizimba kake kamene amapangisa kuti ulapolisi amatha kundusa pena osamugwira kuziwa zoti anali location yakutiko kapena apita location apezeka location yakuti koma osamugwira. Why? Amazipenta zijani kwa zokhuzana ndi zizimba zomwe anachekera kumene koko zomwe adapanga. Apart from uso kuvala chipamticho sidangokhala simbo ya iyeyo kuti amavala zimenezo bweza kuvala worksuit kunali kukhwima koma ndi zogwirizana ndi zizimbazo kuzipenta nkhope kama zipenta the whole body and kuvala so chipamticho zidali
zizimba zokhazo. So pamene popo ndikuyenera ndikuze kuti zomwe amavala mazulozo apart from kuti ndi chipanticho kuzipentako ndi process yake ya zizimbayo kuti zinthu zimuthekera bwino alowe amnyate apange zimenezozo. So ndithaonena kuti amayuza zizimba kapena kuti mankhwala azisambawa kandi sataniki silingachite kuneneratu koma nkhani ndimeneyo kuti adali ndi masenga ake amene amapanga. Okay, panthawi imene zimachitika zimenezi Nachipanti watchuka Nachipanti dziko lonse lidamveka palibe amene ankadziwa kuti munthu amene wachokera kuti kufikira pa tsiku limene adamugwira atagwidwa pamene anthu anazindikira kuti si Jack Bandawe uyu ajakidwa omagoliro. Reaction ya anthu mwagoliro atazindikira kuti munthu amene amazunguza Ndirande anali mmodzi mwa anthu adapanga react bwanji nthawi. Anthu adapanga react makamaka mosiyana potengeraso ndi mmene nkhani yoyena bwelera chifukwa apolisi adakhala kusaka information yokhuzana ndi Jack Bandawe ndipo adali munthu oti sakudziwika sangompasa zina kuti Nachipanti amavala panti koma sangamfotokoze kuti ndi junior amavala pantiyo padali povuta. So nthawi imene idafika kumapeto kuti la 40 lamukwanira wagwidwa ndi nthawi imeneno amalawi ochuluka komano ochokera mu Ndirande adadabwitsika kani nkuluyu ndi Jack chifukwa monga mmene ndanenera mwambiri kuti anali munthu wokuti azuka akaonera mpira pa BSS pompa pa ground pa apita pa graja ndanena kale. So anthu amene anali seko yake anali odabwa kwambiri kuti inu mkulu amene anali Nachipanti ndi uyuyu tamwena yetu dzulo mwawe. So chosekeza kwambiri ndicho kuti Jack Bandawe sanali munthu wamapokoso atanatapa ize moyo wawo dziko ndi dziko sanali woti iwo Ndandewu apana paize. So anthu ambiri ochokera kwa Safa kwa Goliro kumene amapangiraso zimene zizi anali odabwa kwambiri kuti inu akulu apaize wandi amene ali Nachipanti. So zinali zodabwitsa kwambiri kwa aliyense. Anthu akuti ankakhala mwa mantha ndi nkhani imene chifukwa ena afetenali tili kuti ali ndi blantyre koma timati tikatsegula radio nkumva nkhani ya Nachipanti mitima magunda modabwisa kumeneyo. Anthu kuno kumanthano adali otani amene mmachita kukhala kumamva kuti ayi wanu watu Blantyre Secondary School wapanga mu Chipongwe kuntunda kusotu wapanga ku Chipongwe manthano ankakhala otani amene munali pafupi ndi mkulu amene Nachipanti. Okay, chomwe ndingayankhula apa ndicho kuti kukhala kwa Goliro timadera toyandikira Goliro ngati maploti kwa chinsewu pang'ono chonchoncho inafika nayo kuti anthu anasiya kugona bora timadziwa nthawi yawo kubana otchakuba timadziwa kuti akuba amabwera nzachiziwikire koma Nachipanti munthu uli muita kuti akumapha akumagwiririra chasa magazi inafika no nthawi kuti anthu samagona m'manyumba olazibamba amene anali ndi ntchito zoti amapita night kuti apite night iyo zimakhala zovuta kuti asinkazi ndi mwana akati apeze kuti agobedwa ndi zinali zinthu zovuta. Koma point yayikulu yomwe ndinganene pamene pakutengera mantha anzika zomwe azimakhala mmene momo anthawi imeneyo mpaka panopa inali kuti anafika pokuti sakugona mpaka anyamata kumakhalanso akuzungulira panja apa kuti uyuyu ngati angafike pamudzi pathu panopa tikumane tonse tikuzungulira pamudzi panopa zinafika po kwambiri. Inali nyengo yodabwisa komanso yoopsa kwambiri. Omvera komanso amene mukuonera pakadali pano tili muno ndi Blantyre Secondary School amodzi mwa malo amene Nachipanti adafikapo ndikupanga Chipongwe. Tafika kuno kuti tingopanga video imene ndi nzanga apa amene nthawi imene Nachipamti ankapanga zake zosaweruzika iyeyu adali alipo ndipo mmene ankagwidwa anali mmodzi mwa anthu amene adachita experience ngakhale adali wachichepere koma adaziona ndithu mantha amene ankabwera pamaso pa anthu chifukwa cha kuzunguza kwa mkulu amene iyeyu iwo waso anali mmodzi mwa anthu amene ankachita mantha. Nkhani imene ndi mmodzi mwa nkhani zimene zidatchukisa kwambiri dera la Ndirande inde dera lovuta koma lidabusta kwambiri molalo yake nkhani imeneyi itangochitika kungoomba mkota. Pamakhala nkhani zambiri zimene anthu amanena zokhudza dera la Ndirande. Ndakhala ndikucheza ndi anthu osiyanasiyana sindimalephera kuiponya imeneyi chifukwa Ndirandetu mwina ndiotchuka kuposa Malawi tikhuza kutero. Pamadera onse amene ali Malawi munomu Ndirande amadziwika from Sanje to Chitipa. Tangofotokoza zinthu zitatu zimene from your experience kuti ndiziti zimene umaona kuti Ndirande I think anabebera pamene panabeba apart from Nachipanti koma Ndirande anabeba kwambiri ndi nkhani ili nditi. Okay, madera ochuluka amene tili nawo Malawi munomu mwachitika zinthu zambiri komano zomwe zachitika mu Ndirande ndi
extraordinary zosembana zokuti olo mzungu kubwera kungomufotokozera afuna apangepo china chake apange documentary apange film imene based on true story Ndirande ngati pompano siti makamba nkhani ana Nachipamti mongo kumbusa naso ndikumene adayambira akuwotcha kuba Malawi yese ino kuti anthu azifika ndipo magwira kuba akuwotcha mob justice yambirira Ndirande ndipo Ndirande zinachitikaso kwa goliro tikabwiriraso komwe kuona Nachipamti komwe kuja Ndirande kaka so Ndirande ndi dera losiyana kwambiri ndi madera onse mumachitika zinthu zosiyana sizoti ndizoyipa zokhazoka muliso zabwino ndale zinambira Ndirande tithakunena sochoncho kuchileka airport kusowa chida china nyake kuzungulira Ndirande umazachipeza so Ndirande sizoti ndidera kuti nangokhalira kuti loyipiratu kamba kambiri zana Nachipamti kocha kuba magalimoto ndipapereka chitsanzo ndimacheza ni zanga ino ake ali pa polytechnic pali course imene amati mechanical engineering amapanga za magalimoto koma lecture kumene kugalimoto yako ikanongeka umayipeza ili pa garage Ndirande iwe ese yomaphunzitsa za mechanical kumene so kani ndimene kuti Ndirande sizoti idangokhalira yoyipiratu ayi koma muli zinthu zambiri zokuti zikatheka so Ndirandeko anthu amadabwa asikuti inu chida chandeke achipeza Ndirande zikukhala bwanji tikutero ndithu omvera nonse kulikonse kumene muli komanso amene mukutionera pakadali pano tili kuno kufuna kungokamba nkhani ziwiri zitatu timapanga mapulogalamu kuti mwina zitha kugawana nkhani zina ndi zina zimene mwina sizimakambidwa untold stories ndi nzanga apo in the building muli ndi ine Webizo in the building kusogolo kukamera kwathuku kuli Chapse amene akugwira ndithu kamera kuonesa kuti chilichonse chimene tikuyankhula pano chimake chimene tingakupempheni tangopanga subscribe like comment komanso share chifukwa pamudzi pano timabwera ndi nkhani zokoma takhati pompo chifukwa nkhani zabwino sizinati tikhati kulowa ngati muli ndi nkhani zimene mukhoza kuti fotokozera tiimbire ndi phone tikupasani manamba athu tiwuzeni kuti tibwere tidzacheze nanu tingofuna ma conversation ankhani zimene pakadali pano ndikubwera kwa technology sizimakambidwa kufikiranso nthawi ina pomwe tizabwereso ndi program ngati yomweyi ine mulitswano yomwe uja Webizo in the building ndi nzanga apa wisdom chiku kukamera kuli Chapse tingoti makoma nonse zikomo.